Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus los koom nrog kuv nyob rau lub sij hawm caij nyoog no. Xws li los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau hnub no, yog yuav los tham txog ib qho xwm txheej uas hais txog ntxhais tsis pub deev thaum nyob nruab hlis, vauv thiaj li muab ntxhais thiab niam tais nkawd ob leeg tua pov tseg. Yuav coj los tham rau sawv daws tau paub tau hnov thiab tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv ib me pliag tom ntej no. Xws li qhov teeb meem xwm txheej ntawm no kuj yog ib qho teeb meem xwm txheej uas tshwm sim tau txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd txij ntawm no mus thov coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus ho los soj qab mloog seb qhov xwm txheej ntawm no ho muaj pib thiab muaj xaus mus zoo li cas. Txij ntawm no peb sawv daws los soj qab mloog ua ke. Xws li qhov xwm txheej ntawm no yog tshwm sim nyob rau sab nruab nrab teb hauv teb chaws Los Tsuas. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum tus vauv thiab tus ntxhais nkawd tseem ua nkauj ua nraug ntawd, ces vim nkawd ob leeg tseem yog tub kawm huv si, ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd niam tais yeej tsis pom zoo rau nkawd sib tham sib yuav, vim rau qhov tus vauv ntawm no caj ces los yeej yog ib caj ces uas tsis tshua huv pes tsawg. Ua ntej ntawd ces tus vauv ntawm no twb muaj ib tug tij laug, ces nws yuav tau ib tug poj niam los. Lub sij hawm caij nyoog thaum nws yuav tau nws tus poj niam ntawd los, ces nws twb tsis hlub nws tus poj niam ntawd, nws tau tsim txom nws tus poj niam, ces twb ua rau nws tus poj niam ntawd twb mus noj tshuaj tuag nyob rau pob pem roob, ces twb txaus tu siab kawg nkaus. Ces tus niam tais twb paub li ntawd, ces tus niam tais ntawm no twb tsis pub nws tus ntxhais yuav tus vauv ntawd. Tiam sis vim tus ntxhais thiab tus vauv nkawd kuj ho sib nyiam heev, tom qab ntawd ces nkawd cia li sib ntxias sib ntxias, ces nkawd cia li sib yuav lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum nkawd sib yuav ntawd ces tus vauv hnub nyoog muaj 15 xyoos ntau, ho tus ntxhais tsuas yog muaj 14 xyoos ntau xwb. Tom qab nkawd sib yuav tau ib lub xyoos ntawd los tus vauv yeej tsis tshua hlub tus ntxhais pes tsawg. Tus vauv yeej cem cem tus ntxhais kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd los tus vauv ntawd yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ncaws pob tawb, nyiam nyiam ncaws npas, nyiam nyiam qaib sib tog tej ntawd ces yeej tsis tshua los pab tus ntxhais ua qav ua num nyob rau hauv vaj hauv tsev. Feem ntau lawm tej qav tej num nyob rau hauv vaj hauv tsev ces yeej cia tus ntxhais ntawd ib leeg ua nkaus xwb. Tom qab uas niam thiab txiv muab tus ntxhais thiab tus vauv nkawd cais mus nyob nkawd ib lub tsev lawm, ces tus vauv yeej tsis tshua los pab tus ntxhais li ntawd thiab tsis tas li ntawd los tus vauv ntawd yog ib tug neeg siab luv luv kawg nkaus ces yeej cem cem tus ntxhais kawg nkaus li. Sij hawm dhau ntawd los me ntsis rov rau tom qab, ces nkawd kuj los muaj ib tug me nyuam. Lub sij hawm thaum nkawd los muaj tus me nyuam ntawd ces tus ntxhais ntawd kuj los so los yog kuj los tau tus me nyuam. Tiam sis vim tus vauv ntawd yog ib tug neeg nyiam nyiam ncaws npas, nyiam nyiam ncaws pob tawb, nyiam nyiam tso qaib sib tog, ces yeej mus tas li xwb, yeej tsis tshua los tu tus ntxhais pes tsawg. Ces thaum ntawd niam tais tau mus tu tus ntxhais, ces niam tais kuj cem cem tus vauv ntawd kawg nkaus, ntxub ntxub tus vauv ntawd kawg nkaus li. Ces tus vauv thiab niam tais nkawd los yeej tau sib ceg ob peb zaug, ces nkawd los yeej sib sib ntxub nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd lawm. Tom qab ntawd me ntsis kuj tsis muaj txoj hmoo, thaum uas yug tau tus me nyuam ntawd los tau muaj tsib rau tag kis ntawd, ces tsis muaj txoj hmoo, nkawd tus me nyuam ntawd kuj tau xiam los yog kuj tau tag sim neej lawm, kuj tau nruam sim mus lawm. Tom qab uas tus me nyuam nruam sim mus li ntawd lawm, ces nyob nyob muaj ib hmo, lub sij hawm ntawd tus ntxhais tab tom los so tau muaj kaum tawm hnub ntawd li 12 13 hnub ntawd. Ces hmo ntawd tus vauv kuj mus ua si los txog, ces hmo ntawd nkawd txawm mus pw. Lub sij hawm caij nyoog thaum mus pw ntawd los vim tus vauv twb nrug poj niam tau kaum tawm hmo ntawd twb tsis tau nrog poj niam pw li lawm. Thaum nkawd mus pw ntawd xwb ces tus vauv ntawm no cia li xav xav nrog poj niam pw tas zog ntag. Vim nws mus pw ntawm tus ntxhais ntawd ib sab ces ua rau nws zog txiv neej twb puv npo tawv cuag ko taw kauv qha ntawd lawm, ces nws cia li xav xav nrog poj niam pw heev. Thaum ntawd ces tus vauv ntawm no cia li muab tus ntxhais ntawd mos nyob rau saum txaj. Nkawd tau sib mos sib mos nyob rau lub sij hawm ntawd, ces tus ntxhais tau hais rau tus vauv ntawd hais tias tus ntxhais nyuam qhuav los tu me nyuam, nyuam qhuav los so li ntawd dhau plaws xwb, es tus ntxhais lub cev ntawd twb tsis tau huv, tej kua faj siv uas nyob rau nws lub cev ntawd tseem pheej tawm, es qias qias neeg thiab tsis tas li ntawd los nws lub cev tseem tshiab tshiab kawg nkaus, es kom tus vauv tsis txhob ua li ntawd rau nws. Lub sij hawm ntawd tus vauv yeej tsis mloog nws hais kiag li, tus vauv tab dawj tas zaj tas zog, tab mos txog siav qhi tas zaj tas zog xwb nyob rau lub sij hawm ntawd, ces tus ntxhais kuj nti nti kawg nkaus. Thaum tus ntxhais nti nti nti, tus ntxhais nti tsis yeej los yog hais tias mos tsis yeej tus vauv lawm, ces tus ntxhais cia li sawv tsees khiav. Tom qab uas tus ntxhais ntawd sawv tsees khiav, ces tus vauv ntawd cia li sawv tsees muab tus ntxhais ntawd cab tes ntiav rov qab los rau tim txaj. Ces vim lub sij hawm ntawd los tus vauv yeej xav tau poj niam heev li lawm, tus vauv ntawd muab tus ntxhais mos mos li ntawd ces tus vauv ntawd ces yeej tawv li tawv nyob rau lub sij hawm ntawd lawm. Ces tus vauv ntawd rov qab muab tus ntxhais chua tes ntia rau saum txaj li ntawd ces muab tus ntxhais ntawd rov qab mos kiag li ntawd. Ces tus ntxhais xav zoj, o, ntshe tus vauv ntawd ua li cas los ntshe tus vauv ntawd yeej muab nws deev kom tau xwb, ces tus ntxhais ntawd ua tsis tau li cas. Lub sij hawm ntawd tus ntxhais ntawd thiaj li tau rho ob ncua pias rau tus vauv hais tias, ua li cas tus vauv ntawd yuav xuab ua luaj ntiaj teb yees yi li no, es tsis tau pom dua ib tug neeg twg tus niam nyuam qhuav los yug me nyuam tawm plaws xwb es tus txiv yuav tsij nplho nws yav niag khoom li ntawd rau. Thaum ntawd vim tus ntxhais rho ob ncua pias rau tus vauv li ntawd lawm, ces tus vauv los kuj chim heev nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces tus vauv ntawd thiaj li tau rho ob nrig rau tus ntxhais thiab cem tus ntxhais ntawd hais tias, ua li cas tus ntxhais ntawd yuav siab phem lim hiam ua luaj, nws pom xeeb yuav los ua nws tus poj niam, es nyiaj txiag saws tau los lawm es ua li cas tseem tsis pub deev thiab. Tsuas zoo ib yam li coj khaub ncaws tej xwb es kom tus ntxhais ntawd kav tsij nyob twj ywm, yog tus ntxhais ntawd tseem tsis kam thiab tseem nti ntau thiab tus vauv ntawm no yuav muab tus ntxhais ntawd ntaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd vim tus vauv ntawm no twb tau rho ob nrig li ntawd rau tus ntxhais lawm, ces tus ntxhais xav zoj, o, yog hais tias tsis pub nws deev ntshe nws yuav muab tus ntxhais ntawd ntaus tiag tiag li. Ces tus ntxhais kuj ua tsis tau li cas, tom qab ntawd ces tus vauv ntawd kuj muab tus ntxhais ntawd mos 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 ces kuj tau muab tus ntxhais ntawd deev lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum muab tus ntxhais ntawd deev los tus ntxhais ntawd yeej quaj quaj nyob rau lub sij hawm ntawd xwb. Ho thaum ntawd mas tsis paub hais li tus vauv ntawd muab tus ntxhais deev mas tej kua faj siv los yog hais tias tej nyuag ntshav tuag nyob rau tus ntxhais lub cev ntawd mas tseem tawm kaj niab tib co niag liab ploog qias neeg ntsuav li ntawd tawm tuaj. Tiam sis tus vauv ntawm no liam kawg nkaus yeej tsis khe txog tej ntawd kiag li, tseem rau siab ntso muab tus ntxhais ntawd deev tsuag tsuag tag nrho tom qab ntawd ces tus vauv ntawd thiaj li zoo siab hlo pw tsaug zog lawm. Nyob rau ntawm tus ntxhais yeej pw tsis tsaug zog li, hmo ntawd ces quaj quaj ib hmos nkaus xwb, thiab tus ntxhais ntawd yeej tau hais rau tus vauv ntawd hais tias tus vauv ntawd siab phem rau nws dhau heev lawm, ces kaj ntug xwb nws yuav khiav mus qhia rau neej rau tsav, ces tej zaum siab phem dhau nws yuav tsis yuav tus vauv ntawd lawm. Lub sij hawm caij nyoog tom qab uas tus ntxhais quaj quaj ib hmos kaj ntug li ntawd, ces tus ntxhais thiaj li tau khiav mus rau tom cov neej tsa li hais. Caij nyoog thaum tus ntxhais khiav tuaj txog rau tom cov neej tsa, ces tus ntxhais kuj tau tuaj piav teeb meem txhua yam li ntawd rau cov neej tsa. Tom qab uas piav teeb meem txhua yam li ntawd rau niam tais tag, ces niam tais los kuj ntxub ntxub niag vauv ntawd kawg nkaus, kuj cem cem niag vauv ntawd tas siab nrho li thiab. Ua li cas ib pliag zoj lub sij hawm thaum tav tshais ntawd xwb, ces tus vauv ntawd cia li lawv liag qab tuaj ntag. Lub sij hawm thaum tus vauv tuaj ntawd, ces tus vauv ntawd los kuj sia ib rab nyuag riam ntawm duav thiab. Kuj tsis paub hais tias nyob rau hauv tus vauv ntawd lub siab es nws yeej xav hais tias nws yuav tuaj muab nws tus poj niam tua pov tseg los xyov yog nws lam sia rab riam ntawd tuaj mus ncaj xwb. Nyob rau thaum uas tus vauv ntawd tuaj txog ntua rau tim niam tais thiab yawm txiv lub tsev ntawd, ces vim lub tsev ntawd ces tsuas yog tshuav niam tais nrog rau tus ntxhais nkawd nyob hauv tsev lawm xwb, nyob li yawm txiv nrog rau niam laus niam hluas thiab tej me tub me nyuam tej, ces sawv daws kuj mus muab nra los yog kuj mus de zaub nyuj tej tag lawm. Thaum tus vauv no mus txog ntua rau tim niam tais thiab yawm txiv tsev, ces tus vauv no tau mus chua tes ntia tus ntxhais nyob rau hauv tsev tawm tuaj rau nraum zoov. Lub sij hawm thaum ntawd ces tus vauv kuj mus cem tus ntxhais ntawd hais tias twb tsis tau muaj teeb meem dab tsi es ua li cas pheej khiav tuaj neej tsa li ntawd kom kav tsij mus tsev. Thaum ntawd ces tus ntxhais yeej tsis kam rov qab mus tsev kiag li, tus ntxhais tsuas quaj qw tas zog thiab quaj hu nws niam tas zog hais tias kom nws niam tuaj pab nws, niag vauv muab nws cab mus tsev li ntawd lawm. Ces thaum ntawd los niam tais yeej tawm plaws lawv qab tuaj thiab niam tais los yeej tuaj ua heev rau niag vauv ntawd hais tias niag vauv liam li ntawd ces tsis pub nws tus ntxhais nrog nws rov qab lawm, es cia cov neej cov tsav cov niam cov txiv sawv daws los sib tham txaus rov los mam cia rov. Thaum ntawd ces niam tais tseem rov qab nkag rau hauv tsev lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces vauv cia li rho hlo vauv rab niag riam ntawm duav los mus nkaug kiag tus ntxhais ntawd lub plab. Thaum uas tus vauv ntawd nkaug kiag tus ntxhais lub plab li ntawd, ces tus ntxhais no thiaj li quaj laug laws thiab hu niam laws nyob rau ntawd hais tias kom niam pab nws es vauv muab nws tua lawm. Thaum uas ntxhais quaj laug laws ntawd ces tus vauv ntawm no rau siab ntso nkaug ob peb teg ob peb teg ntxiv. Tom qab ntawd ces tus vauv ntawm no cia li rho riam tsuav kiag tus ntxhais ntawd taub hau. Tom qab ntawd tus ntxhais ntawd thiaj li tau vau lias rau hauv av xa ua ntshav mas meem nias nyob rau tej ntawd xwb. Thaum uas tus vauv ntawm no muab tus ntxhais tsuav taub hau es tus ntxhais vau hlo rau hauv av, es ntsiag kiag lub suab quaj lub suab qw lub suab quaj hu niam ntawd lawm, ces niam thiaj li tawm plaws hauv tsev rov qab tuaj. Ua li cas tus vauv txawm tuav rab niag riam ho siv zog muab tus ntxhais ntawd nkaug taub hau los yog ntaus taub hau li ntawd. Tom qab niam tais pom dheev li ntawd ces niam tais cia li ya cuag dav muab qaib tuaj muab vauv chua ua lwj ua liam ho muab ntaus nraub qaum nrov pig pig pog poog. Lub sij hawm thaum ntawd vauv ntsia tus ntxhais ntawd tau tag sim neej los yog tau tuag li ntawd lawm, niam tais tseem tuaj ua tib tug muaj plhus ntsuav li ntawd thiab vauv thiaj li tso plhuav ntxhais tseg tig loo rau niam tais. Lub sij hawm thaum ntawd vauv thiaj li muab niam tais tuav nkaus thiab thiaj li nkaug riag rau niam tais plab thiab ntag. Tom qab nkaug riam rau niam tais plab li ntawd ces vauv thiaj li rho loo riam tsuav niam tais taub hau los yog caj dab ob peb teg thiab. Tom qab ntawd ces xav ua niam tais cia li vau lias rau ntawd ntshav los meem nias nyob rau ntawd lawm thiab. Tom qab uas vauv muab niam tais nkaug tsuag tsuag li ntawd es niam tais tuag kiag li ntawd, ces vim lub sij hawm thaum uas lawv tab tom sib ntaus ntawd ces lawv tau qw ntshom tsuam thiab tau ua vig ua voog, ces lub sij hawm ntawd cov neeg uas nyob ib ncig rau ntawm lawv ntawd twb hnov. Tom qab uas hnov suab quaj suab qw li ntawd ces cov neeg ntawd twb khiav zom zaws tuaj. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog thaum uas kwv tij neeg zej zog sawv daws khiav zom zaws tuaj txog ntawd ces niag vauv ntawd twb muab niag ntxhais thiab niag niam tais nkawd ob leeg nkaug tuag nyob rau ntawd lawm. Thaum ntawd ces kwv tij neeg zej zog sawv daws tuaj pom hais tias vauv muab niam tais thiab tus ntxhais nkaug tuag li ntawd lawm, ces vim cov tub ceev xwm kuj ntawd los kuj nyob ze ze ntawd xwb thiab, ces kwv tij neeg zej zog sawv daws thiaj li tau hu rau cov tub ceev xwm ntawd kom ho tuaj es muaj teeb meem li ntawd lawm. Tom qab ntawd me ntsis xwb ces cov tub ceev xwm kuj ntawd kuj tuaj txog ntua. Thaum lub sij hawm tub ceev xwm tuaj txog ntua ntawd ces lawv kuj tau tuaj muab tus vauv ntawd ntes kiag thiab muab xauv cab coj mus tso rau tom tsev tub ceev xwm txhawm rau qhov yuav coj mus nug seb yog vim li cas nws ho tua nws tus poj niam thiab nws tus niam tais li ntawd. Tom qab ntawd kwv tij neeg zej zog sawv daws kuj tuaj nchuav ntws tuaj saib tus ntxhais nrog rau tus niam tais tau tag lub neej txoj sia li ntawd. Tiam sis kwv tij neeg zej zog sawv daws tuaj txog los tsuas yog tuaj muab lub qhov muag ntsia xwb, sawv daws yeej tsis pom qab yuav pab tus niam tais thiab tus ntxhais nkawd li cas, vim rau qhov lub sij hawm ntawd nkawd twb tau tag sim neej lawm. Tom qab uas cov tub ceev xwm ntes tau tus vauv ntawm no mus, ces cov tub ceev xwm thiaj li tau coj tus vauv ntawm no mus xwb xuam xoj xuam los yog coj mus nug hais tias yog vim li cas nws ho tua nws tus poj niam thiab nrog rau niam tais li ntawd. Los tus vauv ntawm no yeej tau qhia ncaj nraim rau cov tub ceev xwm hais tias vim yog nws yuav tau nws tus poj niam los tiam sis mas nws tus poj niam tsis pub nws nrog nws pw, es nws tus poj niam tau cem nws tau ntaus nws thiab ces nws thiaj li tau muab nws tus poj niam ntaus. Tom qab ntawd poj niam tseem ho khiav tuaj rau neej rau tsav li ntawd ces nws tau chim siab heev nws thiaj li tau muab nws tus poj niam tua. Tom qab ntawd vim yog lub sij hawm thaum uas nws tua nws tus poj niam ntawd ces niam tais los kuj tuaj cem nws thiab niam tais ntxub nws heev, niam tais cem nws, niam tais tseem tau muab nws ntaus thiab ces nws thiaj li tau chim siab cheem tsis tau tus kheej thiaj li tau muab niam tais tua li ntawd lawm thiab. Tom qab ntawd lawv kuj tau muab tus vauv ntawm no xa coj mus kaw rau nram tsev laj cuj, lawv kuj tsis tau txiav txim hais tias yuav muab tus vauv ntawm no rau txim pes tsawg xyoo los yog hais tias yuav muab kaw ntev npaum li cas. Ho nyob li ntawm tus niam tais thiab tus ntxhais nkawd tom qab uas tau tag lub neej txoj sia los yog tau tag sim neej li ntawd lawm, ces cov kwv cov tij sawv daws thiaj li tau sib tham hais tias txawm phem thiab zoo los tus ntxhais ntawd pom xeeb mus nrog tus vauv ntawd nyob ib zaug lawm, ces nyob li cov kwv tij ntawm tog vauv ntawd kuj tau tuaj thov cov neej cov tsav ntawd hais tias cia rau cov kwv cov tij ntawd coj mus ua dab ua qhua, txawm phem thiab zoo los lawv twb pom xeeb yuav mus ciaj lawv neeg ib zaug lawm ces cia lub sij hawm ntawd es lawv coj mus ua dab ua qhua tso, muaj li cas los lawv mam li sib tham tom qab rau. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov kwv cov tij kuj tau coj tus nyab los yog tau coj tus ntxhais ntawd coj mus ua dab ua qhua lawm. Nyob li ntawm niam tais ces cov kwv cov tij los yog hais tias cov neej cov tsav ntawd kuj tau muab niam tais ntawd coj los ua dab ua qhua lawm thiab. Qhov xwm txheej ntawm no kuj yog ib qhov xwm txheej uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias tom qab uas sawv daws mloog tas zaj ntawm no tej zaum nyaj yuav ua ib qho kev kawm paub rau sawv daws tsis ntau los tsawg thiab. Vam thiab cia siab hais tias tej qhov teeb meem xwm txheej uas txaus txaus ntshai li no tej zaum nyaj yuav tsis tshwm sim rau peb haiv Hmoob ntxiv lawm. Qhov teeb meem xwm txheej ntawm no kuv tsuas muab tham ua dab neeg, tham ua lus paj paws rau peb sawv daws tau mloog laug caij nyoog mloog ua kev lom zem xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tsis xav li cas. Kawg no ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg uas tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los mus koom kuv txog ntua rau lub sij hawm caij nyoog no thiab. Foom ib lo lus zoo kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.